Пирӗн умра Леонид Агаков ҫырнӑ «Шанчӑк» роман. Роман Тӑван ҫӗршывӑн 1941-1945 ҫулсенчи Аслӑ вӑрҫи темипе ҫырнӑ паха произведени. Унта чӑваш халӑхӗ, унӑн ывӑл-хӗрӗсем, ытти халӑхсен ывӑл-хӗрӗсемпе пӗрле тӑшмана хирӗҫ мӗн тери паттӑр ҫапӑҫнине кӑтартса панӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан пединститутра вӗренекен Римма пӗр тӑхтаса тӑмасӑр хӑй ирӗкӗпе фронта тухса каять. Сӑлтавӗ те пысӑк: савнӑ тусӗ Сергей вӑрҫӑн малтанхи кунӗсенчех ҫапӑҫура хыпарсӑр ҫухалнине пӗлет. Чылай салтака ҫапӑҫу хирӗнчен илсе тухса ҫӑлать Римма медсестра. Ҫав вӑхӑтрах юлташсене те пытарма тивет ӑна. Юлашкинчен хӑй те аманать. Ӑна сипленме тӑван ене, Шупашкара ӑсатаҫҫӗ. Ытти совет халӑхӗ пекех Римма Сурская вӑрҫӑ пӗтессе, тӑшмана ҫӗнтерессе шанать, унпа пӗрлех савнӑ тусӗ тупӑнасса ӗненет. Совет халӑхӗн паттӑрлӑхӗ, патриотизмӗ, интернационализмӗ «Шанчӑк» романӑн никӗсӗнче тӑраҫҫӗ. Вӗсем романри геройсене вӑй параҫҫӗ, сӳнми шанчӑкпа пурӑнма вӗрентеҫҫӗ. Камӑн шанчӑк пур, вӑл темле йывӑрлӑха та ҫӗнтерет. Шанчӑк пуррисем яланах телейлӗ.